الدرس الخامس. خزانة шкаф, سرير кровать, تنام ұйықтап жатат, مسواك щетка, مصلى жай намаз, هناك тиги жерде, رضحة зал, لحم ет, خبز нан, تعالى кел, احفظ жатта, باب ешік. أين المصلى қайда жай намаз? هات المسواك бер мисвакты. ادخل الرضحة кир залға. سليم يحفظ الدرس Салим жаттап жатат сабақты. احفظ الدرس жатта сабақты. هذا باب бұл ешік. من يحفظ الدرس ким жаттады сабақты? Кәрим. الولد ينام على السرير бала ұйықтап жатат кроватьта. محمود يأكل الخبز Махмуд жеп жатат нанды. كل اللحم же етті. أين المسواك қайда мисвак? هناك على مكتب المعلم тиги жерде мұғалімдің жазу столында. احفظ الدرس жатта сабақты. تعالى هنا кел бұл жерге. محمود يأكل اللحم Махмуд жеп жатат етті. هات المبرات бер қалемұштағышты. أين الكراس қайда дептер? هناك على مقعد التلميذ тиги жерде оқушының партасында. الكتاب في الخزانة китеп шкафта. سليم يشرب الشاي Салим ішіп жатат чайды. من في البيت ким үйді? من في الدار ким қорғонды? اشرب القهوة بالسكر іч кофені шекерменен.